Marapuang bola kempes, eh. Marapuang. Tabu di pompa, eh. Lah, di bawah dalam. Paling dalam. Kami awak. Nah, paling di bak sangkik. Bak, paling bak. Paling bak. Masuak tu baik isi, tu baik karayo, baik rumbong. Leci dia, leci. Leci dia. Kalau nyo denai. Baduo awak inyo. Lacik den deh baduo awak. Kan iyo je. Bang deh baduo awak. Kak deang lenteng eh. Sakiknyo mati. Rugi dah bang sorang lah. Ndak, baik sorang. Oi. Sakiknyo. Teng. Sedangkan ndak kini ajo deh, kan dari pertamo awak baya banjiang. Bisa dibagi tu deh, kojo tu. Ndak sakik, ya, inyo nelpon sorang. Kok mati, ang pun sorang. Ndak ado, kalau ndak ado kerjo samo ajo. Itu deh, Bang. Dia sakik, tolok dia balik kampuang. Biayai. Dia balik kampuang lah. Kalau boleh bali, ndak setor lai. Tanam. Oi. Awak samo banjiang eh, samo-samo banjiang awak kan. Sedangkan itu deh, dari ang mamindang kandang ka kubua kan. Ha, anjiang den lah situ. Anjiang ang, anjiang den, anjiang den, anjiang ang. Kan itu biaso lah. Ndak boleh desa balik namo, desa ada kan. Itu nya. Balik namo, sabu, kacik. Hidup nak kacik, hidup kacik tu bujur. Ang, itu nya, nagiah kacik ka den nya. Kan biaso jo ang juo kacik tu nya. Ada deh. Atak kan nyawi Pak Den bakontrak lo berarti. Ha? Padahal kadang tu kadang alam rumah dia. Tapi potongan anjiang banyak. Anjiang putiah bagai. Iya. Ha, kalau kini nyo sikua. Ha. Dominion Erik deh. Ade. Dominion Erik Rocky. Kok mati tu ndak salah tu dah. Dia manggilai yo, ba dia manggilai Dominion. Yo, ndak do den mapopon dah. Ndak kadang kecek, oh, anjiang gurun teh apo, ndak do den misbitun dah lah. Ba dia manggilai Dominion. Nah, sembarang ang. Den Dominion teh tinggi dari ini, tu ketek ni. Ba? 5-3 bulan ni, kayak taruh je nasi. Iyo, sembarang ang lah, ndak tentu den deh. Mati nyo ndak pihak kau ni. Iyo, ndak tentu. Mati dia tanam kan itu kecek ndak. Kok ndak nyo, kalau iyo kodang. Buru bang, buat yang. Ini kok buru bang, deh. Hah? Ya, misal lah, hari Minggu ado buruan rancak. Kok iyo duo salah, kan biaso mah itu je nak. Den kalau pakai ti den, den. Iyo. Masalah den selesai gini je lah. Duo jam pecah, salah dia pecik je. Selesai salah den buat koi. Hampir terus. Tempi je nak buat deh. Ang barabuah ambek kunci kotak. Ngantuak den makai. Den jadi kampiang banyak awak minum makai kunci terus den. Stand, piti-piti iko duo stand kan? Ya. Iko duo. Ha. Kalau iko duo kan. Enam. Jemput. Tak ada je. Kopi. Kopinyo. Kunci, eh? Ya, sangat. Enam lapan. Nampak? Lama ya? Lapan tu dia. Eh, itu aja nya. Ha? Ni lah. Lai iduik jo ulang tak? Ada lepen tu. Banyak, banyak lepen. Banyak, banyak lepen. Ha? Ante pindah bintang. Tu. Ah, lepen lah ya, laki ante adik tu. Ante mah. Bintang. Indak, ula, peyang tu ula lo. Di situ ni kah? Kah dipoto ni ka den mah. Koci anam kopi sangah. Tidak itu. Ula. Sembilan. Sembilan. Rokok, cik. Kalau si pen. Sembilan, 22. Kan ang biaso metong tu. Iya, 22, Pak. Tak ado tiketek den teh. Tak ado tiketek kalau bang. Ko kecek tu den, mari tu ko dia nak tapi ko dia. Beda lagi. Aden ko butang lo kan di nyang ba 40 nyang kah? Ah, bali ti den 10 bang, itu urusan bang aja nyo lai. Bah? Pas eh, bali ti den 10 pas. Dia. Pas ti 40. Kalah nang. Iya kalah. Ayo, penting. Pengang eh. Kita nanya dulu. Iya. Itu dah lapan bali eh. Om. Ang bali ti 10. Ang butang jo. Oh, inyo bayar utang Dandi 40. Dandi bayar utangnyo duo-duo. Ndak, inyo mambayar utang wak 40 kan, Di? Utang kato 14 ribu. Adi. Ado bang 10. Utang bang, bang kato 14 ribu. Masih, itu kan ndak tahu. Mangala, ado nan piti. Piti di kalupo den. Sedangkan piti picak dapek siko mah piti den nyo. Dapek tu dapek nah, eh. Ang lah manang, nyo kaden sati. Anu piti den. Berarti 18 lai den utang kang ya? 18, Bang. Pernah, Dik. Utang lah. Wah, tu banyak isi lopau lai deh kalau samantu. Banyak isi lopau lai deh. Manandu, eh. Nah, kan ndak utang lai deh. Lain utang lah. Itulah. Kan banyak isi lopau yang lai deh. Ya, aku bali kuaci, Pak. Duo tinggal lai. Bali roti, Pak. Duo tinggal lai. Wak nampak. Kan lah sudah wak curhat nang masalah itu, dah, dah, nah. Jangan baco, jangan baco, yo. Iya. Ya, tigo tinggal roti, ang nampak. Baru buka, ang nak makan. Tinggal tigo nyo nampak. Nampak. Baru buka, baru buka nyo nak makan aja dah. Oh, ya. Tu, mulai dari kini tanggung jawab ang apuang lah, Rocky. Aden mapan Rocky deh. Ndak, kini ang pindah ka kanang, ka Alun lai. Ang pindah lah iko. Pagi ni pindah. Ah, jan pagi-pagi lai. Kanang jawi ka den kontrak lai dah. Patik dia bayar kontrak malam ni. Oh, banyak ti dia malam ni. Siap nak ada nanti lai. Bara kontrak samalam ko? Ya. Kalau kita bicak je lah. Kalau ndak ado isi lai, ya, den ambiak dek kandang. Ah, pipo ni. Pipo, keluar pipo, ah. Misi pendek. Ya, misi pendek. Ndak Victory je lah. Lah, mantap, Dendi. Maksudnya, kandang dalam. Hah? Apo maksud? Kau nak ado anjiang cawok ka dalam tu lah. Yang kini tu ndak lah. Ndak bang, boleh lah, den jadi cek, tak situ, dah, den gilai. Dia kadang boleh je, kan ada. Angkang gilai. Kau nak ni, jadi tu. Kau mengada nemu nang. Kanang-kanang jawi den. Oh, balagak-lagak tu samang lah, bang. Dia ada di seluruh itu, ah. Ada manyabik itu dulu, den. Dari dulu dia manyabik. Ya. Ini teragak jawi, ya. Eh, dah bang mati. Dia ada yang dia duit ke nang, macam benda nang. Biarlah dapek nak jawi, puji sakaki dah. Aku dah jawi. Eh, lama dah. Tu, sangketo gini kan. Sangketo. Antaro indak jo lai. Tipih ka lai. Mangandal samo ni. Oh, saudara, bang. Jomun, bang, udah tembakau dah, bang. Bang. Dingin lah, rendang tangah malam, jomun. Ayo. Bombon buka karancak rokok. Den lansingan lah. Bombon buka karancak rokok. Ayo. Ang baliak takuik golak tak? Ya, takuik golak prank ya. Takuik ya, serius-serius, otak kau. Nah, ya, aku malah golak, serius. Golak kan golak. Eh, di sini lah tunang dah. Ni tu saya getak ke? Ada nak kau getak ke dia tak? Paninju. Satu kan tu. Ha? Paninju yo, eh. Nah, kalau kayak tangan. Oke, guys, kami masuk kamera, guys. Leko, leh. Lah, mati lagi lah, baru. Jadi, ipuk baa, Teng? Hah? Wah, ipuk. Dia imun baja. Dia lambek, lambek-lambek pulang, Teng. Eh, ontok-ontok lah mah, Alan mah. Gilo ke mah, eh, balik ni, eh? Teng, ontok-ontok mah, Alan lah lalu. Jan sapo-sapo lo nak. Hati dia yang mebong yang buduang aja. Nak ontok-ontok lang. Ontok-ontok jo, pico-pico jo. Ndak ah, ndak. Anjay, banyak lagi awak ah. Dah ada tidur sudah. Banyak ke awak kena mau jahit. Iyo. Sempat nak je jahit. Kadang iyo, Bang, dijuntiknyo. Dah. Bang. Oi, cak. Ada nah. Rokok dah, Bang. Kok indak awak kobek ni tunggak listrik kota. Awak kan guguah macam tu. Ndak, jan guguah. Aden takuik den guguah lah. Ndak, nyo nangih lo, eh. Inyo kadang mangah. Inyo ndak mau jahit. Ndak ngecek badan, mancodek, inyo mancodek berokok. Kasiah. Kasiah. Beli mah. Di jalan. Ya, 10.000 tu. Kadang liki tempat. Hah? Liki. Kajak gilo, eh. Nyo awak nampak awak rami nak buah. Ya. Kalau awak sorang, ya. Jempolnyo, Cek. Iya. Ni duduak mananti di lapau cadiak tu. Ya, ya. Ado yang bali lontong. Ado nan sadang ambiak padi kan. Dia tak sabik di meja. Hanyo sabik. Ya, banyak panjang tak sabik lah. Dia sabik tu orang bunuh utang tu. Yo, alai mak, ngengkang ni, gilonyo tegak ni, mak. Oh, nyo sabik kan, mak. Sosok lagi yang capek kan, mak. Gilo aja. Di Rocky, bah. Hah? Iya, iya. Rocky, bah. Ajo dang lenteng. Aden manggilai. Tapi lah putuih je tu, ah. Hilang. Ndak, den kurang percaya. Itu lain banding ang namo dah. Ragu. Ragu den, dia. Den teng, bentuk-bentuk baru katahuan nang jo den dulu, ragu-ragu nak mobil. Den waktu itu deh, gilai ladang deh. Kiro, Rocky, bah, langgia makan. Habis tu bunyi kan nak pantik model nak seloro deh. Ya, betul-betul nak seloro ni jadi. Nak mati lagi. Yo, kalau yo awak sorang kacik deh urang eh. Bilo den ngecek je itu. Ang. Beda-beda bae leh. Ayo, ndak ado mangeceknyo, puji ado ndak? Tanyo ko puji. Ah, den nak. Eh, ndak puji dah, ya? Iyo, puji. Eh, puji. Eh, puji. Eh, ndak puji dah. Ndak, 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 ndak. Kato lurah tanyo ka den. Langgia je makan. Oh, lulai. Tu akak ka makan. Dia ada pergi makan. Ah, rupanya kadang ka kandang, ka lawak. Ambiak kulik. Ambiak kulik dia makan. Lah, den tenteng eh, apo deh. Wah, kena nyalakang. Eh, kagura masuk tu kali. Tunggu tu dah, lu dah. Ini kalau sorahan-sorahan. Yang ke bawah ndak ya, den? Tu lopeh tadi namo dia, Pen. Ya. Kita ruang ni ya. Lagi gacik dek den. Kok baburu bang tu agacik deh, sakatengah-tengah gacik deh. Kakon diak ya umur. Pokok jan entahlah. Ah, betul kacik ya. Ya. Nyo. Kok pai buru kondiak nak mati di rimbo dah? Eh, nak mati di rimbo ni. Bola mati rumah. Nyo, bakisiak lagi dalam jo kapua. Ah, itu bunyi je ko. Itu bunyi je ko. Urang bakisiak di rimbo, inyo bakisiak jo kapua. Kiro bola mati. Sanang ati kalian, eh. Nangiang. Ndak nangiang. Bola mati, ndak nangiang lah. Ya, bola mati. Mantap lah, ya, kan? Bang, mantap, ya, Bang. Mantap. Mantap separuh tiang. Separuh tiang main, kalau di tinggi tu panih lah urang. Lamo. Lamo tu. Ka dapek Rocky deh panjang umur nak teng. Bang. Ado yang kada hidup. Anak perkutut dimakan biawak. Ya. Kadang cantik, kadang imut. Ya. Goodbye, sayang. Burung perkutut dimakan biawak. Iman buat. Kadang cantik, kadang imut. Jadi mamak jago ah.